Noj qab nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau saum huab cua. Hnub no kuv zoo siab muaj lub caij lub nyoog rov qab los piav txog ib zaj sab sij huam neej neeg, hais txog txoj kev poj niam tuag ua dab rov qab los pub tus me nyuam mos mos liab muaj peb tag kis xwb. Mas zaj sab sij huam no yog kuv ib tug yawm txiv hu ua Ntsuab Pov no yog xeem Hmoob Vwj. Nws hais rau kuv hais tias nyob rau xyoo 1963 los yog 64 ntawd, lawv nyob rau sab Noom Hej Pha Kheb ntawd, ces nws tseem yog ib tug tub hluas nraug, nws lub npe thaum ntawd mas lub npe hluas nraug tseem hu ua Pov no. Ces yog li nws kuj tau nyiam ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj ntawd puav leej nyob rau hauv lub zej lub zos sawv daws nyob ua ke. Ces yog li nkawd kuj tau sib tham ces nkawd kuj tau sib nyiam, nkawd kuj ua nkauj ua nraug. Ces yog li tus yawm txiv Ntsuab Pov no nkawd kuj ua nkauj ua nraug tau ib xyoos, ces nkawd kuj tau sib yuav. Tiam sis lub sij hawm uas nkawd ua nkauj ua nraug ntawd mas tsuas yog hais tias tham lub ncauj lo lus xwb, yeej tsis tau pom hais tias yus tus poj niam no nws lub cev ntaj ntsug nws zoo li cas los yog nws muaj dab tsi nyob rau ntawm nws lub cev, ces nws yeej tsis tau pom li. Ces yog li nkawd kuj ua nkauj ua nraug los tau ib xyoos ces nkawd kuj tau sib yuav no na. Raws li tus yawm txiv Ntsuab Pov nws tau hais, ces thaum nkawd tau sib yuav lawm ces yog li tau ib lub xyoo ces nkawd kuj muaj ib tug tub. Mas yawm txiv Ntsuab Pov no nws tus poj niam mas thaum muaj ib tug me nyuam li ntawd ces nkawd kuj mus ua liaj ua teb, ces nkawd los txog tom kev, ces poj niam thiaj li muab me nyuam rau uas yawm txiv Ntsuab Pov puag. Ces yog li poj niam da dej ces yawm txiv Ntsuab Pov thiaj li ntsia poj niam da dej fab fo tig cev lawv lees, ua ciav tig lub nraub qaum los mus rau ntawm yawm txiv Ntsuab Pov ces yog li yawm txiv Ntsuab Pov thiaj li saib pom ua cas nws poj niam muaj ib lub yis, lub yis ntawd mas yog ib lub yis plaub ntev ntev zoo zoo nkauj tas zog. Lub yis ntawd mas nws loj luaj nkaus li lub uas txiaj kis laus no na, raws li uas yawm txiv Ntsuab Pov hais. Ces yawm txiv Ntsuab Pov thiaj li hais tias, Ua li koj niam ua ntawm koj nraub qaum yog muaj dab tsi es yuav ua ib thooj niag dab tsi dub nciab ntawm koj, yog koj ua dab tsi lo los yog kab ntsig lo koj? Poj niam hais tias, Twb tsis muaj dab tsi ne, kuv twb da dej ntawm no tsis muaj dab tsi. Ces yog li yawm txiv Ntsuab Pov thiaj li hais tias, Ua, koj nyob twj ywm kuv sim saib soj. Ces yog li yawm txiv Ntsuab Pov thiaj li tau los mus saib nws tus poj niam lub nraub qaum. Ces lub nraub qaum ntawd uas nws ua ib lub yis plaub zoo zoo nkauj tas zog, cov plaub mas yeej ntev kawg, nyob ncaj ncaj ob lub mis rau sab nraud kiag ntawm tus kwj nraub qaum no na, yawm txiv Ntsuab Pov hais. Ces nkawd kuj saib saib li ntawd tas ces kuj hais tias tej zaum ntshe lub niag yis ntawd nws kuj tsis muaj dab tsi thiab, tej zaum ntshe yog plig nyiam es nws thiaj li muaj thiab xwb. Ces yog li nkawd los tseem hluas thiab ces kuj tsis muab piav qhia tej niam tej txiv. Ces kuj pheej ua neej li ntawd los mus. Ces ho los nyob tau ib xyoos tom qab ces kuj rov qab muaj dua ib tug me nyuam. Tus no mas yog ib tug me ntxhais. Ces thaum yug tus me nyuam ntawd tas ces ua li cas nws tus poj niam ntawd lub yim tseem cia li txav zog rau nram hav los mus ze rau ntawm uas zaj ntawm lub duav no na. Mas nws tus poj niam ntawd mas nws yug ib tug me nyuam ces lub yim ntawd txav qis zuj zus los mus. Ces nws yug ob tug me nyuam ntawd ces lub yim nraub qaum ntawd txav los mus ti nkaus rau ntawm uas nws lub duav. Ces lub sij hawm ntawd ces nkawd kuj muaj ob tug me nyuam. Ces los tau peb xyoos, ces nkawd kuj muaj peb tug me nyuam, ces tus thib peb ntawd kuj yog ib tug tub dua. Ces thaum yug tus tub ntawd tas ces yawg poj niam lub yim nraub qaum ntawd txav los mus ti nkaus rau ntawm uas yuav luag los mus rau ntawm kwj tw lawm. Ces nyob nyob ces muaj ib hnub ces yawm txiv Ntsuab Pov tus poj niam cia li hais rau yawm txiv Ntsuab Pov hais tias, Ob, koj txiv, kuv hais li no rau koj na, kuv mas luag yeej yuav los tos kuv, mas luag yeej muab khoom coj los cas rau kuv, yeej ntaus cim rau kuv tseg lawm. Mas kuv yug plaub tug me nyuam rau koj ces yog hais tias koj hlub no ces kuv yuav cia rau koj, cia rau koj hlub thiab cia lawv nrog koj nyob, ho yog hais tias koj tsis hlub no ces tej zaum kuv yuav muab coj kom tas mus, es kuv yuav tseg niag khuam liv rau koj. Mas nkawd cov me nyuam ntawd mas peb tug, ob tug tub ho ib tug ntxhais. Ib tug tub yog tus tub hlob ho tus ntxhais ces yog tus ntxhais nrab. Ces rov qab kem tus tub thib peb ces ob tug hlob mas kuj yog ob tug me zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub tas zog, ho puv puv. Ho tus tub thib peb ces nws tseem yog ib tug me tub nka nka lib ho tsis tshua ntxim hlub pes tsawg, tus niag dub dub tawv ho di ncauj me ntsis tuab tsawv. Ces yawm txiv Ntsuab Pov thiaj hais tias, Koj niam, ua li cas koj hais dab tsi li ko rau kuv na? Koj yuav mus na es koj ho yuav mus dab tsi? Wb ua niam txiv sib hlub npaum no es koj yuav khiav mus neej tsa los yog koj yuav muab kuv nrauj tso tseg es koj yuav mus nrog niam nrog txiv lawv nyob, nrog neej tsa nyob, es koj yuav muab kuv tso tseg, yuav muab peb cov txiv tub tso tseg los ua cas koj ho hais li ko? Ces yog li yawg poj niam kuj hais tias, Koj txiv, tsis muaj dab tsi os, kuv lam hais qhia li no rau koj paub xwb. Ces thaum ntawd mas tseem hluas hluas ces cia li kav liam lawm thiab. Ces yog li yawm txiv Ntsuab Pov los kuj tsis noog poj niam ntxiv, ho poj niam los tseem tsis hais li cas ntxiv li lawm. Ces yog li nkawd kuj ua neej los mus tau ib xyoos tom qab ces kuj muaj ib tug me nyuam dua. Ces plab no ces kuj yog ib tug ntxhais. Ces ob lub sij hawm uas yuav txog lub caij los mus so ntawd ces yawg poj niam rov qab hais rau yawg hais tias, Ua koj txiv os, kuv hais li no rau koj, es kuv yug kuv tus me nyuam no rau koj ces tej zaum lawv yuav los tos kuv ces peb yuav mus lawm sab Luam Phab Npas nrad na. Es kuv yug tus no rau koj ces tej zaum puv peb tag kis mas kuv yuav tsis koom uas nej khi tes rau kuv tus me ab os, mas kuv yuav nrog lawv mus. Tab sis koj tsis txhob txhawj, txawm hais tias kuv mus lawm los kuv yeej yuav rov qab los pub mis rau nws kom nws loj. Ces yog hais tias kuv mus lawm no ces koj hlub hlub kuv cov me nyuam na. Ces yawg poj niam, hmo ntawd yawg poj niam tseem hais li ntawd rau yawg ces, yog li no yawg kuj tsis pom qab ua li cas ces kaj ntug tag kis ces lub sij hawm ntawd mas twb txog txog caij yuav los mus so lawm no. Ces yog li yawm txiv Ntsuab Pov thiaj li tau mus hais rau nws niam thiab nws txiv, ces thiaj li mus qhia raws nraim li cov lus uas nws poj niam tau hais rau nws. Ces yawm txiv Ntsuab Pov txiv thiaj li hais tias, Ob, me tub, yog hais tias nyab hais cov lus li no mas tsis tshua zoo mloog pes tsawg, es cia kuv xuab ib txog khaub hlab no es koj nqa coj mus, es thaum twg nyab tsaug tsaug zog lawm no ces koj nqa coj mus khi twj ywm rau nyab txhais ko taw, es cia ib ob hnub tom ntej no peb npaj tau no ces peb mam li ua ib thaj neeb kho nyab. Ces yawm txiv Ntsuab Pov txiv thiaj li xuab tau ib txoj hlua muab rau yawm txiv Ntsuab Pov ces yawm txiv Ntsuab Pov nqa los txog ces hmo ntawd tsaus ntuj ces yawg kuj tsis qhia yawg poj niam li thiab no ces yawg tos yawg poj niam tsaug tsaug zog ces yawg thiaj li muab txoj hlua ntawd los mus khi rau poj niam sab ko taw. Muab khi poj niam sab ko taw tas, ua cas tag kis kaj ntug xwb, poj niam sawv los zaum, poj niam tos yawg pom xwb yawg poj niam twb muab txoj niag hlua ntawd daws pov tseg lawm. Ces yawg poj niam hais tias, Txoj niag hlua no es muab coj los khi kuv dab tsi? Muab coj los khi li no ces zawm zawm kuv ko taw kuv tsis paub nyob li os. Muab daws pov tseg lawm. Ces tau ob hmo tom qab ces yawg poj niam tseem mob mob plab ces yuav yug me nyuam. Ces thaum mob mob plab ntawd ces yawg poj niam yeej hais rau yawg hais tias, Koj txiv os, kuv yug kiag kuv tus me nyuam no rau koj ces tseem yog tub thiab ntxhais los koj ua zoo tu es tej zaum lawv los tos kuv lawm ces peb yuav mus na. Tab sis txawm hais tias peb mus lawm los kuv yuav hais lawv es kom lawv tos kuv, es kuv yuav rov qab los pub kuv tus me ntxhais los yog kuv tus me tub no nws mis kom puv ib lub hlis tso es peb yuav mus los peb mam li mus. Ces tham li ntawd rau yawm txiv Ntsuab Pov tas ces tsaus ntuj ces yawg poj niam thiaj li mob plab ces thiaj li yug tau ib tug me ntxhais. Ces thaum yug tau tus me ntxhais no ces yawg niam tuaj txog ces yawg niam thiaj li muab lub niag qab lauj kaub coj los nim no ntaus cim ua li peb Hmoob hais tias muab coj los pleev lub niag hauv pliaj ua maim khaub lig rau. Coj los pleev li ntawd tas xwb tos Pov nws twb muab nim no so nws tag lawm thiab. Ces ua li cas los nws tsis nyiam li ces nws hais tias muab tej ntawd coj los pleev nws hauv pliaj li ntawd mas nws lub taub hau mas mob los mob ho tsis paub hais li, ntsim los ntsim, taub hau ces tshuav tawg xwb tsis paub nyob li. Ces nws muab so lwj so liam ces muab cov niag uas qab lauj kaub dub dub es muab pleev ua maim khaub lig ntawd rau, ces nws twb muab so pov tseg tas. Ces lub sij hawm ntawd nws yug tau nws tus me ntxhais los mus ces tag kis kaj ntug ces tab tom los nyob puv peb tag kis, ces yawm txiv Ntsuab Pov tseem mus hais nws niam thiab nws txiv tuaj tso yuav hu plig rau tus me ntxhais no ces ua cas nws niam tuaj txog ntua ntawm ntug cub ces yawm txiv Ntsuab Pov poj niam pw ntawm ntug cub. Ces yawm txiv Ntsuab Pov niam tseem tuaj nrog nws tham tham, tham ob nyuag lo, ces nws tseem hais tias, Niam, tej zaum ib pliag no lawv yuav los tos kuv os, es peb yuav mus. Yog hais tias peb mus lawm no ces koj pab hlub hlub kuv tus me ntxhais rau thiab. Ces yawm txiv Ntsuab Pov niam thiaj tias, Me nyab, tej lus ko es koj pheej hais dab tsi ua luaj na? Tej lus ko tsis zoo hais, koj nej yuav mus no yuav mus lawm qhov twg? Tsum tsis txhob hais li ko. Ces nws tsum lawm, ces nws muab nws tus me nyuam coj los pub mis tag nrho ces tseem muab tso pw kiag ntawm ntug cub. Ces nws tig loo rau sab nrad, ces tig loo sab nrad xwb ces nws twb pais lawm. Ntshe thaum ntawd ces cov niag tswv xya twb los muab yawg poj niam coj lawm no na hais os. Ces yawg poj niam twb tuag thaum muab tus me nyuam tso pw kiag es tig loo rau sab nrad ces nws twb tuag nws lawm. Ces cia li tuag nyoos li ntawd. Ces yawm txiv Ntsuab Pov niam thiab yawm txiv Ntsuab Pov los mus rau nws txiv lawv los twb tsis paub li. Ces yog li yawm txiv Ntsuab Pov thiaj li nqa lub niag lauj kaub coj los txawb rau hauv qhov cub es yuav rhaub dej los mus hlab qaib es yuav hu plig. Ces yog li yawm txiv Ntsuab Pov thiaj li rauv taws ces thiaj tshuab taws, tshuab taws ces cov niag paj tshau thiaj li ya mus paug nkawd tus me ntxhais ces yawm txiv Ntsuab Pov tseem hu ob suab hais tias, Koj niam, koj niam, xyuas me nyuam mas, paug me nyuam tas lawm os, ua cas tsis teb li? Rov qab hu ob suab tias, Koj niam, xyuas me nyuam na ha, paj tshau paug me nyuam tas lawm, los tsis hnov teb li. Ces yawm txiv Ntsuab Pov thiaj thiaj li los mus tib diaj tias, Koj niam, koj tsaug zog heev los ua cas tsis xyuas me nyuam? Ua li cas saib na has poj niam ib ce ces muag ncees. Ob, poj niam twb tuag poj niam lawm lauj. Mloog zoj na, ua ciav tsis ua pa lawm, ho lub me cev muag nthas. Ces ob zaum no yawm txiv Ntsuab Pov thiaj li hu hais tias, Niam, ua li cas nyab ua li no lawm, ntawm no los saib nyab saib. Ces yawm txiv Ntsuab Pov niam thiab yawm txiv Ntsuab Pov txiv nkawd thiaj li tib tsaug los mus. Ces lawv thiaj li saib na, ob, ua ciav yawg poj niam twb tuag lawm. Tuag tib tug me ntsej muag tshiab khiv ho nim no cev muag nthas li ntawd. Ces tus me neeg tseem sov so nyuam qhuav tuag kiag, ntshe nws tig loo sab nrad xwb ces ntshe dab tso tswv xya tej twb muab dab tsi los hloov kiag lawm los yog ua li cas. Ces cia li mus tus qus qus li ntawd, tus neeg zoo zoo li ntawd. Mas lub sij hawm ntawd ces xyoo 1963 los yog 64 ntawd mas tseem muaj muaj dab muaj tsov tas zog, muaj muaj tswv xya. Lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm lawv hais tias cav tsis tau tib neeg zoo nkauj zoo nraug los yog txawj kwv txhiaj, txawj qeej txawj ncas, txawj zaj tshoob txiv xaiv ces yog lub sij hawm uas tswv xya heev heev tas zog. Ces yog li lub sij hawm ntawd ces tej zaum ntshe yog tswv xya los coj yawg poj niam lawm. Ces thaum yug tus ntxhais uas tus thib plaub uas yawg poj niam tuag no mas, nim no yawg poj niam lub uas yim nraub qaum ntawd ces nws txav los ti nkaus rau ntawm kwj tw lawm. Ces thaum txav los ti rau ntawd ces nim no nws thiaj li tau tuag. Mas nws yeej tham rau yawm txiv Ntsuab Pov hais tias luag yeej los ntaus cim thiab luag yeej nim no los mus hais rau nws puag thaum uas nws muaj 3 lub hlis es nws niam yug tau nws es muaj peb lub hlis ces lawv yeej los mus ntaus cim rau nws lawm. Ces cia nws loj tiav nkauj es nws yug li peb tug plaub tug me nyuam ces lawv yuav los tos nws. Ces nws yeej tham li ntawd rau yawm txiv Ntsuab Pov no. Ces yog li thaum no ces yus poj niam tuag lawm tiag lauj. Ces me nyuam los tsis tham hu plig, tsis tham hu plig uas nim no twb tsis tau hu plig tis npe rau me nyuam li ces cia li muab poj niam coj los ua dab ua qhua. Ces lub sij hawm ua dab ua qhua ntawd ces lawv kuj muab pam tau li peb hnub. Ces thaum uas lawv pam ntawd mas yawm txiv Ntsuab Pov tus niam tij nws kuj muaj ib tug me nyuam muaj kwv yees li 8 hli los yog 9 hli, tab sis me nyuam tseem noj mis ces kuj coj nws tus me ntxhais coj mus pub mis rau pem tus niam tij. Ces thaum lawv muab yawg poj niam ua dab ua qhua ntawd tiav lawm, ces thiaj li tau nqa rov qab los puag thiab coj los ua npuv nplej los pub rau nram tsev. Ces thaum muab uas yawg poj niam coj mus pov tseg lawm mas raws li yawg hais mas nim no tsaus ntuj zus xwb ces yus pw saum txaj yus tsaug tsaug zog ces yus qhov muag tawv tawv ces ntsia ntsoov ces nws yeej qhib plho qhov rooj ces yeej tig li los mus. Ces los txog ntua ces yeej los zaum ntua ntawm txaj ces muab me nyuam pub mis tsuag tsuag tag ces nim no tawm plaws rov qab lawm. Ces thaum nws twb tawm plaws rov qab lawm ces yus mam li rov qab nti tau, yus mam rov qab muaj zog. Mas lub sij hawm ntawd ces yawm txiv Ntsuab Pov tua tas uas ib nkev mos txwv phom dub rau na yawg hais os. Ces poj niam twb los muab me nyuam pub mis tas, poj niam twb tawm nraum zoov dev mas tom tsaug zis rau qhov txhia qhov chaw, rau me qab vaj tsib taug qhov txhia qhov chaw. Ces mam li nthos nkaus phom los zuaj ces poj niam ces ntxais quav hniav nrov ntxej nraum tej xwb. Mas sim neej no mas yawm txiv Ntsuab Pov hais mas ntshai tshaj plaws li. Yawg poj niam ces tab ua dab li ntawd los pub yawg tus me nyuam mis li ntawd. Muaj ib hmo ces nim no yawg tsis nyob lawm ces yawg mus pw tom teb lawm. Ces coj cov me nyuam mus nrog uas niam pog thiab txiv yawg nkawd nyob. Ces coj tus me ntxhais coj mus nrog tus niam tij pw ces nws los nrhiav nram tsev tsis pom. Ces nws txawm tau mus nyiag tus me ntxhais pem uas nws tus niam tij thiab tus tij laug tsev coj los pub mis. Pub mis tas ces cia li muab tso pw rau nram tsev, rau nram nkawd lub tsev uas tso pw rau saum txaj xwb na. Ces ua cas tag kis sawv los ua cas tsis pom nkawd tus me ntxhais lawm. Ces mam li tig nrhiav qhov txhia qhov chaw tsis pom ces mam li mus nrhiav txog nram yawm txiv Ntsuab Pov nkawd tsev ces ua ciav tus me ntxhais pw rau saum txaj tsaug tsaug zog. Mas yawg poj niam mas ua dab heev tshaj plaws los mus pub yawg nim no tus me nyuam ntawd mis. Mas yawg niaj hmo tua phom, tua phom npaum cas los nws yeej tsis ntshai li. Tej zaum ces nws los ces tsaus ntuj noj hmo tag nrho xwb ces yus taws teeb cia ces yus yeej ntshai ntshai hais tias nws yuav los. Ces tej zaum mas nws los kiag saum qhov muag tsev los mus ces hlauv hlua los mus tib tug me ntsej muag tshiab khiv los mus. Ces thaum nws los ces yus ces ib ce tuag tag, nti tsis tau li. Koj ces qhov muag yeej ntsia ntsoov ntag tab sis yeej nti tsis tau li. Ces nws muab me nyuam pub mis tsuag tsuag tas ces nws nrov khuav rov qab lawm ces yus mam rov qab muaj zog dua. Sawv tsees los mus nthos nkaus phom luaj zaj luaj zus rau los nws yeej tsis ntshai li. Ces yog li no nkawd kuj ua ua li ntawd, Ces ua li cas los nws yeej los ua neeb ua yaig ua dab tsi npaum li cas los yeej tiv thaiv tsis tau li ces nws yeej los li ntawd xwb mas. Xam maj los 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 yuav luag puv hli no na, ces nws thiaj li uas tsis los lawm. Ces thaum uas tsis los lawm ces nws los ua npau suav rau yawm txiv Ntsuab Pov hais tias, Koj txiv, koj saib kuv tus me ntxhais zoo zoo es tej zaum thiab koj hlub hlub wb cov me nyuam, tej zaum peb yuav mus lawm os. Lawv tos tsis taus kuv lawm ces tej zaum kuv yuav tsis los pub wb tus me ntxhais mis lawm es kuv yuav pais, es peb yuav pais rau sab Luam Phab Npas ntawd ces tej zaum peb yuav mus lawm. Tab sis kuv hais rau koj hais tias koj yeej meem hlub hlub kuv cov me nyuam na, yog hais tias koj tsis hlub mas kuv yuav los mus coj kom du lug os. Kuv mus puv peb lub xyoo xwb ces kuv yuav rov qab los na. Yog hais tias koj hlub hlub kuv tus me ntxhais thiab kuv cov me nyuam, cov hlob sawv daws no ces kuv cia nrog koj nyob. Ho yog hais tias koj tsis hlub no ces kuv yuav muab peb tug, kuv yuav muab uas kuv ob tug me ntxhais thiab tus me tub hlob coj mus, es kuv yuav tseg niag Khuam Liv rau koj xwb os. Tus Khuam Liv ces tej zaum kuv yuav tsis coj, es kuv yuav tseg rau koj. Ces nws hais li ntawd tag ces txij li hmo ntawd los mus ces tseem cia li ntsiag to tsis hnov yawg poj niam los mus pub mis rau yawg tus me ntxhais li lawm no na. Ces thaum no yawg thiaj li tau zoo nyob thiab thiaj li pw thiaj li tsaug zog thiaj tuaj tau dab ntub. Mas lub sij hawm yawg poj niam los los li ntawd mas yawg hais mas yawg ces yeej pw tsis tsaug zog li, yeej tsis tuaj dab ntub li. Tiam sis ua ua ces ua kam lawm thiab ces cia li tsis ntshai li lawm thiab. Mas nws los pub tus me ntxhais mis mas tus me ntxhais noj tas ces zoo nkaus yeej tsau kawg thiab no. Ces lub sij hawm poj niam lawm ces yawm txiv Ntsuab Pov nyob ces nyob tau ib xyoos xwb ces kho kho siab lauj, ces tsis paub nyob li. Ces yog li nws thiaj li tau mus nrhiav poj niam yuav ces nws yuav tau ib tug poj niam coj los hlub cov me nyuam. Ces nws yuav kiag tau nws tus niam yau ntawd los tau muaj ib tog xyoo xwb no na ces nws poj niam twb rov qab los ua npau suav rau nws hais tias, Koj txiv, koj tsis hlub nim no kuv thiab koj tsis hlub wb cov me nyuam ces koj yuav niam yau lawm ces tej zaum kuv yuav los mus muab kuv cov me nyuam coj mus es kuv yuav tsis tseg rau koj, es tsam ib pliag niam yau neb tsis hlub, es kuv lam tseg niag Khuam Liv rau koj xwb. Niag Khuam Liv mas lub npe hu ua Xeeb no, tiam sis tus niag nka nka lib thiab tus niag tsis ntxim hlub ces thiaj li muab hu ua niag Khuam Liv. Ces yog li thaum los ua npau suav li ntawd rau yawm txiv Ntsuab Pov tag ces nyob nyob ces yawm txiv Ntsuab Pov cov me nyuam cia li muaj mob. Tus tub hlob cia li mob ces cia li mob tsuag tsuag ces cia li tuag lawm. Ces yawg cov me nyuam ces nim no ib lub hlis tuag ib tug, ib lub hlis tuag ib tug, ces peb lub hlis ces tuag tag nrho yawg peb tug me nyuam, tus tub hlob thiab tus ntxhais hlob thiab tus ntxhais nkauj ntxawm ntawd ces tuag tag. Ces thiaj li tseg tau tus tub uas nws hais tias nws yuav tseg rau yawm txiv Ntsuab Pov ntawd, nws yuav tsis coj ntawd, es tus Khuam Liv ntawd thiaj li tseg rau yawm txiv Ntsuab Pov. Ces yog li yawg poj niam uas niam yau thiaj li los nrog yawg hlub yawg tus tub ntawd. Ces nyob nyob los mus txog xyoo 75 ntawd ces lub teb lub chaw tawg, ces yawg poj niam thiaj li tau uas khiav hla dej Nab Qhoom ces thiaj li khiav los mus rau nim no sab Thaib thiaj li mus Mis Kas lawm. Ces thiaj li tau tseg nkawd ob txiv tub nyob rau teb chaws Nplog no. Ces twb nyob nyob los mus txog xyoo 2005 2006 ntawd ces yawm txiv Ntsuab Pov los laus lawm nws thiaj li tau xiam lawm. Mas lub sij hawm uas nws tsis tau tau xiam ntawd ces nws thiaj li tau muab zaj dab neeg no piav rau kuv. Ces yog li no kuv thiaj li lam muab piav piav tso rau saum huab cua no rau ib tsoom phooj ywg, ib tsoom me tub me nyuam sawv daws mloog nim no laug lub caij lub nyoog thiab koom txoj kev lom zem xwb. Es tseem hais tias kuv muab piav tau tom ntej tom qab tsis tshua zoo mloog los sawv daws ho zam lub txim thiab. Es peb lam mloog nim no kom lub hnub hmo tsis txhob ntev ntev xwb. Es nej ib tsoom phooj ywg sawv daws ho tau hnov lawm no ces ho pab txhawb dej siab thiab tsa ntiv tes pub rau kuv thiab, es kuv yuav muaj lus ua ib tsoom phooj ywg sawv daws tsaug ntau ntau na. Es noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua.